Nā, kei te tupu haere ngā māharahara e pā ana ki te mana whakahaere o te wai māori ki roto o Aotearoa. I tēnei wā, kei te takiwā o te 37 piriona tāra te nui o te pūtea ka riro i te kāwanatanga i ngā ahumahi e hāngai ana ki ngā awa me ngā roto wai māori. Kei Te Whanganui-ā-Tara ngā rōpū whai pānga ki te wai māori e hui tahi ana i tēnei wā tonu nei, ā, ko te Rōpū Tiaki i ngā Wai o Taupō tētahi e whakapuaki kōrero ana ki taua hui. Ko te mea nui, ko te whakakōrero ai tō mātou hiahia ki ēnei rōpū, kia mārama ai rātou he aha tēnei mea nui ki a tātou. He ai ki tēnei pūrongo i puta ake i tērā tau, me whai mana whakahaere te iwi Māori ki ngā āhuatanga katoa e pā ana ki te wai. Heoi, i tēnei wā, wai ka mōhio, wai ka hua, Ka takapēhea ngā tūtohunga e pā ana ki ngā tika o te iwi Māori i raro i te Ture Hoko Rawa. Hoi anō rā, hei tēnei wiki tonu nei tū mai ai ngā hui whakamutunga a te kāwanatanga ki ngā iwi Māori e pā ana ki te hokotanga atu o ngā rawa hinonga. Hei tā te nuinga o ngā iwi Māori ko te mana o te Tiriti i mua i te hokotanga atu o ngā rawa. Nō reira me whakawhiti atu tātou i āianei ki a Hēkea Parata, reo Māori mō te Rōpū Nāhinara, tēnā rā koe Hēkea. Kia ora, tēnā koe. E ngākau pono ana te kāwanatanga ki ēnei hui, kua tau kē rānei ō koutou whakaaro e pā ana ki tēnei take, ā, ahakoa ngā kōrero ka puta i ngā iwi, ka taka aua kōrero ki runga taringa kohatu? Oh, e ngākau pono ana mātou, nā reira i haere ngā Minita ki ngā hui te kaupē mai i tērā wiki ki tēnei wiki, te kōrero ngā kōrero e pā ana ki tēnei kaupapa, te whakarongo hoki. Nā reira i tono atu ki te te marea, ki ngā iwi kia tuku mai wā rātou whakaaro, ahakoa ā-waha, ā-tinana ki ēnā hui, ahakoa kei, ka tuhituhi e rātou, ā, ka katia hei te 22 o Pēpuere. Nē, nā reira, kei te whakarongo mātou. Mm. Ko te wiki whakamutunga tēnei mō ēnei hui. He aha te mahi ka mahia hei muri iho i ēnei hui nei? Ka whiriwhiri ngā kōrero kua puta e ngā kaikōrero e pā ana ki tēnei, ka whiriwhiri, ka whiriwhiri, ka, ka wānanga, ā, ka, ka whakarite e mātou me pēhea te haere e pā ana ki tēnei, ā, te waha nei ngā kaupapa e pā ana ki te Tiriti me te kāwanatanga. Paul Holmes, Hekea Paul Holmes me āna kōrero e pā ana ki te rā o Waitangi me te iwi Māori, he aha tō whakautu? Oh, uh, kei a ia ōna whakaaro, kei a ētahi atu wā rātou whakaaro, engari i reira ahau i ērā rā e toru ki Waitangi, ā, kāre, ko ngā pikitia e mau nei e koutou o te mīria, ā, ko tētahi pikitia paku rawa atu mō ngā whakahaere katoa kei roto o Waitangi. Āe, ko ētahi porotēhe e, e rima, e, e, e ono pea, engari ko te nuinga o te hui, ko te tokomaha o ngā tāngata e whakahaere i runga i te wairua harikoa. Nō reira, kei te hē rawa atu wana kōrero. Oh, kei a ia ōna whakaaro, kei ahau ōku. Tēnā rawa atu koe Hēkea, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora.